Hash, bosan nih, ambilin itu kotak dong. Nih. Kamu mau tahu, aku juga pesenin kamu loh. Tapi tadi kita kan udah buka pembungkusnya nih. Jadi sekarang kita tinggal buka kotaknya, tapi ini masih ada blisternya sih. Kata mama kan. Nah ini tuh isinya sesuatu, tapi bukan dari Neng, tapi ini cuman dosnya Neng. Jadi kita buka. Ya, Ini dari kita. suat banget guys, kali ini kita bakal Unboxing sesuatu yang kita inginkan banget dan sekarang sudah tercapai. Tapi dia satu, aku satu. Tapi aku udah punya dua kalau nggak salah. So, jangan lupa jujur. Tapi sebelum video ini Jangan lupa subscribe dan like. pencet tombol notification-nya guys. Oke, let's get started. Oke, kita buka dari sini dulu. Gunting ya, tunggu. Ya. Kita butuh gunting. Kalau misalnya ini ribut, aku minta maaf. Soalnya ini kita juga di toko si Nisa, si Feby. Si Tasya. Soalnya aku juga punya teman namanya Nisa sama Feby, aku ingat terus. Coba. Ini mau kebuka. Mana gunting? Gunting. Ini udah mau kebuka. Oh my god, kita nggak boleh lihat dulu. Nah, oke, udah mau. Oke. Ini kalau kalian mau lihat, Kita nggak boleh lihat dulu. kalian Iya, kalian subscribe. Kalau nggak subscribe, kita Kita nggak nggak bakal mau buka. lihat dulu, kalian aja yang lihat dulu. Satu, Kita nggak boleh. 2, 3. What is this guys? 1, 2, 3. Tapi aku pesanin dia tuh yang nyala. Aku kan yang pesan. Dia yang nyala, aku yang nggak nyala. Ini aku ya. Oh iya, ini punya aku. Kenapa? Kalau aku nggak nyala. Tapi aku kayak Ayo lebih kita pakai bersih. Ya. Aduh, Coba gak? Coba yang mana putih sih? punya kamu. Ntar. Punya kamu. Iniannya. Oke guys, kita pakai, dan ini aku masih pakai baju sekolah. Soalnya aku baru pulang sekolah. Guys, tunggu sampai sini dulu guys.